si ahcun kan caan hi pasarih a si sihmanhsehlaw a chuakmi tete hna nu pa caah khan Khrihfa labu pakhat kan van sa ta hna lai i ka han Jonathan pa kha va kan hruai ta law Khrihfa labu 85 kha kan van sa ta hna lai timi te kha. Dir nan huam ti maw? Dir hna sih. Okay, te se mu. Okay. 85. Na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kaltak, vawlei cung mi vialte Bethlehem khua chungah hrinnak inn hmanh kha a um lo. Keimah lung chungah rung tlung tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Keimah lung chungah rung tlung ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Vancungmi nih lawmhnak hla kha an nih an sa, na chuahnak kong kha an chim lioah. Sihmanhseh nautatnak hrinhrinnak kha na hmu, vawlei ah toidornak na i. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Cingya nih khua an ngei, vate nih bu an ngei, tupi chung thinghuai mim portang hna. Siseh-law Pathian fa vawlei na um lioah ihnak hmun hmanh kha na ngei lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah muko tum thawng he a rung ṭum lai. Jesuh aw nih keimah kha a ka auh tikah ka pawngah um tuah a ti lai. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Pastor nih 79 kha van sa ta hna si ti lai. Mah kan van sa ta hna la mu. 79. Vawlei lawng tuah Bawipa. Au ṭhan, au ṭhan, cio ko tuah u. Sifah sualnak a lo dih lai, hling cun a um lai lo. Vawlei cung mun khuaza ram kip thluachuah pek ah a ṭum, thluachuah pek ah a ṭum, thluachuah, thluachuah pek ah a ṭum. Dinnak phung ṭha velngeihnak hi vawlei a uk dih cang. Amah dawtnak khuaruahhar cu mi vialte a hngalhter, mi vialte a hngalhter, mi vial, mi vialte a hngalhter. Siahcun a chuakmi kha rak chuak pah ko hna sehlaw amah Pathian thangṭhatnak caan kan thawk ko hna lai timi te kha van chim ta ka duh. Zei hlan cem ah kan ca hmannak te kha van thanh ta ka duh. Hramthok thlacam kha ka hin Pu Bawi Hu Thang si te lai. Cucun a dih khan solo Pi Sung Hlei Par nih a kan sak piak te lai. Cu a dih khan ka han Christmas message ka ti ka hin saza Samuel Zabiak Hmung kan ti lai cu amah nih khan Christmas message kha a duhmi te a duh nih amah nih a duh ning tein tlang ai tar lai le kha kha biatawi kan ti lai cu a kan chimh te lai. Cu dih cun zapi te thlacamnak kha si lai i zapi te thlacam kha kan zapi te kan cam hna lai. Ahohmanh kha donghnak ka thiah hna lo. Cucaah cun a donghnak kha a sau cem khan amen kan hrawm te ko hna lai timi te kha van chim ta ka duh. Cu dih cun group song kan ngai te hna lai i ka hin tlangval Bawi Ram Thang le a hawile te nih group song in Pathian hladawh kan sak piak te lai. Cu dih cun thawngṭha chimnak si lai i kan siam ah Mang Dim Lian si te lai. A dih in Khrihfa hlabu pakhat in kan van sa te hna lai i donghnak khan kan pastor pa thluachuah peknak khan kan caan kan donghter te lai timi te kha kan van chim ta ka duh. Kan hramthawknak ah Baibal cacang kan van rel ta ka duh, ka van rel ta lai. Kan rel lengmangmi Luka thawngṭha a ngan pahnihnak kha ka van rel ko lai. Tuzaan caan hi vai Baibal ca tam nawnpi rel ka duh natein ka van i ngaithiam ṭhan i ruahzia van ka thiam u. Kan rel lengmangmi vancungmi nih cun a thawh hna i nan thinphang hlah u. Zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tulio ah a lar ngaingaimi Facebook ah pakhat cu thawngchia, thawngṭha ti si i Kawl ralkap an thih a tam deuh poah thawngṭha ti i a tangleh cun ralkap thihnak lawngte thawngchia kan theih kan ti si ahcun kanmah CDF, CNA hna kan ralkap hna an thih tikah thawngchia kan thei kan ti i cuticun lungkuai in kan um tawn. Tuzan caan ah zeidah ka van chim duh ti si si ahcun tukhal pawl pawcawmnak ding caah he tiah tu an khalh cuahmah lio ah Pathian nih ceu in a van kah hna i tukhal pawl an rian ṭuannak an lau lengmang van ut tikah an thinphan tuk tikah ka van relmi Baibal cacang kha si. Nan thinphang hlah u. Kanmah cio zong hi kan si ve. Kan pawcawm kawhawlnak ah nifatin te cawng kan thainak ah kan ṭuan kawhawlnak ah khin thinphang thlalau in kan um caan a tam tuk. Nihin i kan donmi Jesuh Khrih khan nan thinphang hlah u kan ti. Amen. Nan thinphang hlah u. Nanmah caah thawngṭha he ka ra ti. Amah belte cu nihin i kan caah a chuakmi Jesuh Khrih naute hi kan caah thawngṭha a si sual ve la lo ti belte cu phan a um ngaingai. Amah a zummi hna ca lawngah thawngṭha a si cu. A zum lomi hna cu thawngṭha a si lem lo. Thih ciocio zongah khin thawngchia um ko, thawngṭha um ko. Zei ruangah dah a si hnga? Kan minung pei in si lo cu. Kanmah ta pei in si lo cu. Ralkap cu. A kan dotu cu pei in si cu. Kan ral cu pei in si cu. An thih cun kan i lawm ko lai cu ta. Kanmah minung kan ciasa, kanmah lei a ṭangmi minung a kan thih tak ahcun ngaih a chia, lung a fak. Nihin i a chuakmi naute Jesuh Khrih zong hi kanmah ca a chuah sian cucu Bible ca kan relmi kan ca thawngṭha a si. Cucu kan nunnak taktak ah i check hna u sih timi te kha van chim ta ka duh. Cu thawngṭha nih cun lunglawmhnak a tlunter lai ti i kan i lawm taktak maw? Lawm taktak maw timi te kha van check hna hmanh usih. Buddha nih ca a ṭialmi pakhat cu Anih khi Buddha, Buddha a si i mifim kan ti lai cu a si i cu ṭha ṭialmi cu an va biak tawnmi si Buddha bata an va biak tawn. Buddha nih caṭialmi ka rel ka uar ngaimi cu mi tampi kha ka sinah an hong ti. Ah Buddha, I want happiness. I nuamhnak timi hi ka duh. Zaangfahnak tein amun I want happiness timi te kha ka kah ta hmanh ah I want happiness timi te bak khi vei ngaihchiatnak a tongmi hna lungretheih thaba in ummi hna nih khin lawmhnak an kawl tikah Buddha sinah an va kal i I want happiness timi te khi ka sinah an ral an rak ka hal lengmang te. Sihmanhsehlaw Buddha nih ka lehmi hna cu ti I want happiness, happiness nan duh taktak a si cun I timi te khi a ti. Keimah tinak a si. I uanthlarnak keimah ti lungput ego an ti mirang nih ego an ti. Kan ego, evil, Satan rianṭuannak kan ruahnak ṭhalo vialte kha hnawt awlaw a ti. Ai timi keimah timi lungput hi nan thlau lai a ti. Ai timi te kha thlau law ti. Ai ti a kan phiat piak want, want le happiness ti. A pahnihnak ah want timi duhnak desire an ti le kan pumsa duhnak desire timi te khi nan thlau lai te desire timi nan thlau si ahcun ti happiness timi te lawng ta ti cucu happiness a si ko ti i lawmhnak timi khi cucu tuchun zong ah hin van chim ta ka duh ko kan ca Khrih Jesuh a chuakmi vulei lawm tuah Bawipa a ṭum kan timi khi vawlei kan si lo kanmah kan si nai lawm duh ahcun i lawmh khawh bak si ai timi na lungput kha nai ṭhumh thlak i lunglianhnak te pawl i uahfaihnak te pawl nai ṭhumh thlak i keimah a tinak Mary nih cun eh Bawipa nangmah nawl si ko seh ti tiang in ai ṭhumh thlak i naute Jesuh tiang a pawi khawhnak si. Ai timi te khi keimah timi lungput kan neih lo si si ahcun kan i ṭhumh thlak si ahcun le desire want timi duhnak kan duh dawh fak tuk cu. Kan duhmi a tam tuk. Kan duhmi thilri nih khin stress a kan pek tuk. Thil tam tuk nih khin a kan uk tawn. Cucaah cun ai le want te khi na phioh bak a si cun happiness hi lunglawmhnak timi hi na tin ko lai, na co ko lai timi te kha Buddha nih a chimmi bia a si. Ka uar tuk. Tuchun zongah Christmas kan Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuak ah hin hi te zong hi kan nunnak ah a biapi taktakmi si. I want, I timi te le want timi te zong hi thlau hna sih, hnawt hna sih law i lawm ko hna sih. Lunglawmhnak hi kan tin hrimhrim lai, kan co hrimhrim ko lai timi te kha cucu Jesuh Khrih nih kan ca i a chuah hnawh chan thawngṭha a kan phurhmi cu a si timi te zong kha tuzan lei caan ah thapeknak te zong a tawi tein van chim ta ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ngeitu cu kan hramthawknak ah Pu Bawi Hu Thang nih thla kan campiaknak caan si lai. Thlacam hna usih. Dawtnak le vawlei ngenak in a khatmi Jehovah ka Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa tu cu chun na chuah ni tlamtling te le nuam tein kan hman dih hnu ah a caan hnihnak ah ka Pa kan ra ṭhan cang hna. Ka Pa tu caan zong nangmah hramthaknak nangmah thangṭhatnak caan ṭha kan ot cang lai. Kan hram thawk lai donghnak tiang nangmah na kan umpi law tuzan kan thangṭhatnak ah hin tlamtling ti le lawm ti le nuam te kan thangṭhat khawh nakhnga nangmah nih kan telpi ko ti sin thla kan cam. Thaizing na cem hna zong lunglawm thawn kan phak khawh ṭhan nakhnga nangmah nih kan umpi. Tuzan kan thangṭhatnak dingah ka hram thawk in a lai donghnak tiang nangmah nih kan telpi law nangmah nih kan umpi ko tiah na fapa Jesuh min in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Praise and worship kha man kai ta masa se sol si. Praise and worship. Kan ba tuk ko hna la na tein kan dir ṭhan hna la le Christian worship Pathian kan rak thawk ṭhan hna la. Zeizong vialte a dai, nau le a nu velchum ah aa dawmi ceunak a zeng. Dai tein a hngilh ko. Dai tein a hngilh ko. A dai zan, a thiang zan, khuaruai ah ceu dih cang. Tuukhal nih van hla an ṭhen. Tuukhal nih van hla an ṭhen. Hallelujah, Siangpahrang. Hallelujah, Kan khamtu a chuak cang. Kan khamtu a chuak Kan khamtu a chuak cang. Kan khamtu a chuak cang. A dai cang, a thiang cang. Khuaruahhar arfi nih nichuah siangpahrang a hruai. Jesuh kha laksawng an pek. Khamhbawi Khrih a chuak cang. Jesuh Khrih a chuak cang. A dai zan thiang bik zan. A dai zan thiang bik Van arfi kan ceu tuah. Van arfi kan ceu tuah. Vanmi he hallelujah. Vanmi he hallelujah. Siangpahrang thangṭhat usih. Siangpahrang thangṭhat usih. Khrih khamtu a chuak cang. Khrih khamtu a chuak cang. Jesuh Khrih a chuak cang. Jesuh Khrih a chuak cang. Khamtu a chuak cang, Messiah a chuak cang, Jesuh a chuak cang. Hallelujah ti na min thangṭhat cio. Khamtu a chuak cang, Messiah a chuak cang, Jesuh a chuak cang. Hallelujah ti na min thangṭhat cio. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. Lunglawm tein hmang u sih. Kan i ngaih hringhran mi Merry Christmas. Kan i ngaih hringhran mi Merry Christmas. Kan i ngaih hringhran mi Merry Christmas. Lunglawm tein kan phan cang. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. Bawipa nang cu dawtnak na si i biak awk na tlak. Sangthar vialte hna i kan ṭhawnnak, ngaihchiami vialte hna ca lawmnak. Bawipa nang cu zumh awk na tlak i biak awk na tlak. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zong ah cungnung bik. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zong ah cungnung bik. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, a thiangmi Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte bia bawmhnak na si. Dinnak kan fialmi thleidan ngei lo, dong thiam lomi zaangfahnak ngeitu. Bawipa nang cu dawtnak na si i biak awk na tlak. Sangthar vialte hna i kan ṭhawnnak, ngaihchiami vialte hna ca lawmnak. Bawipa nang cu zumh awk na tlak i biak awk na tlak. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zong ah cungnung bik. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zong ah cungnung bik. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, a thiangmi Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte nih bia bawmhnak na si. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat. Hallelujah, hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat. Hallelujah, hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat. Hallelujah, hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat. Hallelujah, hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat. Hallelujah, hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat. Hallelujah, hallelujah. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, a thiangmi Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte nih. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, a thiangmi Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, khuaruahhar. hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Aa rawkmi nunnak, aa pianmi zumhnak, aa tlaumi thlarau ka simpakmi ṭhangmi Bawipa ka nun i hmang. Aa kuaimi thinlung, aa zermi thazaang, aa zawmi nunnak ka simpakmi ṭhangmi Bawipa ka nun i hmang. Cia ka si. Timcia ka si. Ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Ka vailam i put i Ka vailam i put na ka hruainak hmun ah kan sul lai zeipaoh tlung seh ka kir lai lo. Bawipa ka dir na hmai. Bawipa ka dir na hmai nang ca tim cia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Ka vailam i put i Ka vailam i put i na ka hruai ka hmun ah kan sul lai zeipaoh tlung seh ka kir lai lo. Aa rawkmi nunnak, aa pialmi zumhnak, aa tlaumi thlarau na simphakmi ṭhan Bawipa ka nun hi hmang. Aa kuaimi thinlung, aa dermi thazaang, aa zawmi nunnak na simphakmi ṭhan Bawipa ka nun hi hmang. Bawipa ka nun hi hmang. Bawipa ka nun hi hmang. Timhcia ka si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nuam maw? Bawipa ka nun hi hmang timhcia ka si. A cu tluk va ṭhat cu ti u. Ṭha tuk kan i lawm tuk. Hi bantuk lio caan ah atu ka chimmi kanmah tein kan i nuamh khawh ve lo ahcun hi tluk i hla tui kan sakmi kan i nuamh khawh ve lo ahcun cucu nuamhnak timi hi um bak lo khi si ko. I nuamh caan ah i nuamh ding, hlasak caan ah sak, thawngṭha chim caan ah ngaih khawh kha i zuam ding si ko mah kha. Cucu love timi kan nunnak hi si ko. Cucaah cun cu ego timi kanmah pumpak timi kha a thih bak khan the soul awake a ti kan thlarau kha dawh ai ṭhang ve cu kanmah mim keimah tinak kha thih hrimhrim hau ti si cucaah cun kanmah hrimhrim kha van thih i thlarau kha van ṭhangh te kha biapi tuk i lawm hna usih timi te kha van chim ta ka duh. Tuchun hi kan chairman pa nih khan thawng thanhnak te ka van onnak te thawng thanhnak kha ka dir tim lem lo nangmah te nih khan van dir ta law le hemi te ka van sawm te ko ti caah khan thawng thanhnak tawi te kha ka van ka van dir lai timi te kha ka van peh colh lai timi te kha van chim ta ka duh. Nihin chun Sunglawi taktak in Christmas a kan tuahpiaktu Pu Zamang le chungkhar cung lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a pakhatnak ah van chim ta ka duh. Pahnihnak ah neihchiah chawva tampi ko hmanh sehlaw ṭuantu le chumchuangtu thadi rethei um lo si ahcun santlai lo ṭhiamṭhiam a si. Mirum an tampi ko. Ngaihchiah chawva tampi um ko sinain an khi an nuamhpinak hlei lo mah pawl kha a caan ahcun cucaah cun tangka tampi dih in a kan tuahpiak pinah thadi retheitu hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te kha a van chim ta ka duh. Chungṭuan a bik in min pu bakin rian fialtu hna, rian fialmi hna nan dihlak cung kan i lawm. Kan nu le te, kan pa le te hna nan cungah kan i lawm timi te kha van chim ta ka duh. Hi bantuk lio caan ah a kan fimtawltu a dih um ek tiang in ṭuanvo kan latu hi kan mino pawl an si i a lawi hmanh a cheu cu nan lawi rua lo tiah ka ruah i kan mino pawl zong nan cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Nihin cu well done, kan program a ṭha tuk, kan service ai dawh tuk. Caan tlaitu in, thawngṭha chimtu in, quartet, trio in, solo in, group, choir in a ṭha tuk, ai dawh tuk. Pathian nih a kan umpi. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kumvui zongah hi bantuk hi kan hmu ṭhan te hna lai, damte kan phan kho te hna lai timi hi hohmanh kan thei kho hna lo. Minung cun kan nunnak nihin a si ko. Thaizing men kan si. Cucaah cun Salm nih a kan chimmi cu nihin hi Pathian nih kan pekmi ni a si timi khi tuni hi Pathian nih a kan caah a kan pekmi ni dawh a si cu. Hi ni hin i lawm hna si, i nuam ko hna si timi khi kan i lawmh ding si ko, kan i nuamh ding si. I lawm ko hna usih, i nuam ko hna usih. Caan ṭha, caan sunglawi hmuh a har tuk hi timi te kha van i sawm ṭhan hna ka duh ko. Tuzaan zong caan hi Christmas kan ti lai cu hi program a dih bak hin lengkhawmhnak kan nei ṭhan rih hna lai. Lengkhawmh hi kan fale te mino deuh nan caah cun sullam a nei men lai lo, nan i nuamhpi ve men lai lo. Sinain kan pale pawl, kan nih pawl hna lengkhawmh um lo le kan laam ve lo ahcun a tling lo khin kan ruah ve hoi le. Cucaah cun i hrawmpi kha a biapi. Kan fale pawl prayer worship kan i hrawmpi ko hna. Jacob pa hna a laam tuk ning tu atu ah khan mun am hmu lo le si. Cucu hi ka hin bawipa hna kan i lawm tuk i hrawmpi kha lunglawmhnak cu na kan hrawmpi kan i hrawmpi dawh a karh cu. Cucaah cun kan mino pawl zong kan hrawmpi ve kan nu le kan pa hi thaizing kiptuh minung kan si hi hmailei a pehzulhtu hna nanmah nan si. Khrihfabu a lumsattertu ding nanmah nan si. Pumh a dih bakin lengkhawmhnak kan tang dih hna lai. Tet nang i khuang kan tum i kan i lengkhawmh dawh a nuam cu. Cucaah cun a dih in hika hin kan tang ta dih hna lai fellowship hall ah. Kan i tlum lo le hall ah kan i ṭhial te hna lai. Khat tirter kan ṭhu hna la, kan i sawm hna lai, kan laam hna la. Kanmah te bakin lawmhnak kha caan ṭha kan pe hna lai le ka hin kan thinlung kha kan i nuamhter kho hna lai. Kan nunnak hi kan i ṭhumthlak dih ve hna lai le zei kan ti lai ca ho paoh kha lawm tein i nuam taktak in Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai timi te kha kan van sawm ko hna. Tucaan cu ka hin Solon Pathian kan thangṭhatnak si lai i Pi Sung Hlei pa nih Pathian hladawh kan sak piaknak caan si rih lai. Thank you. hruai lai. Cungnung bik Bawi Pathian Fa Jesuh Khrih cu a kan dawtnak nih vawlei a ṭhum. A tlanhmi nih lawm in thangṭhat u sih. Van le vawlei remnak lei kan caah a chuak cang. Cungnung bik Bawi Pathian Fa Jesuh Khrih cu a kan dawtnak nih vawlei a ṭhum. A tlanhmi nih lawm in thangṭhat u sih. Van le vawlei remnak lei kan caah a chuak cang. A hmasa bik ah hi bantuk in caan ṭha kan petu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. I kei zong nan hmaika di khawhnak caan ṭha ka hmuh ve caah kaa lawm i Pathian min zong ka thangṭhat ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. I hika hmun ah ku hika hmun ah kan chairman zong nih caan a vun ka pek ve caah khan a cung zong ah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha vun chim ka duh i tuzan caan ah hin zeidah i ruah ṭi hna usih tiah biatawi bantuk in te Christmas message a si caah khan zei khi dah i ruah hna usih law ṭha hnga tiah kaa timh tikah hin veilo chungah Hebrew chung te kha tlawmpal tein vun i ruah hna usih ti ka duh ngai. Zei ruangah ti si ahcun Christmas a si bantukin Christmas message ti zong a si caah khan Christmas he aa pehtlai deuhmi tu kha tlawmpal te vun share hna kha ka duh caah khan tuzan caan ah caan nan ka pekmi chung te ah kha te kha vun chim dingah ka vun i timhnak kha si. I keimah khi ka thei lomi zong nan um sual ah kei hi Samuel Zabiak Mung ka si. Jacksonville ah khua sami ka si. I tulio hi Kentucky ah Bible siang master kum khatnak ka kai lio a si. I atu hi siang kan khar lio si caah Ohio ah hin ka um chungnak kha si. Siang khar siang ka in cun ka lei khin thawh ṭhan ding zong ka si. Nan nan caan karlak tiah nan sin i caan hman khawhnak ka hmuh ve ca zongah ka lawm ti kha vun chim ka duh. Le Christmas message a si caah hin tampi cu Christmas thawngṭha kong kha an vun chim cang. Asinain tuzan caan ah keimah nih tlawmpal tein hrawmh kan duhmi hna cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih hi zei ruang ah dah taksa thengmang i lak in hin vawlei ah a rak rat timi kha share kan duhmi hna cu si, hrawmh kan duhmi hna cu si. Tampi an chim cangmi cu Jesuh Khrih cu Mary chungin a chuak. Matthai thawngṭha le Luka thawngṭha chung kha tampi an chim cang. Sinain kei nih vun chim ka duhmi cu khuazei chung dah a si ti si ahcun Hebru chung khan si lai. Hebru chungah khan si lai. Hebru a ngan pahnih a hme 14 in 15 karlak tiang khan si lai. Zeitindah ti ti si ahcun fale hna cu thi le sa a ngeimi an si tluk tein amah hrimhrim zong cu amah hrimhrim zong cu bantuk sinak cu aa hrawm ve. Cucu thihnak tiang huham ṭhawnnak a ngeitu Satan kha thihnak thawngin a hrawh nakhnga caah le an nunchung vialte thih ṭihnak nih a sal sual ti hna nakhnga lo luatter awkah a si, tiah a ti. Jesuh hi vawlei a rak ṭum hlanah mi zeidah a si ti si ahcun Pathian sinak aa ngeih dih cangmi a si. Van ah khin kannih cu thumkomh a zummi Pathian kan si caah van ah khin Pa Pathian, Pa, Fa, Thiang Thlarau in hawikomhnak a ngei cangmi khan si. Van ah hawikomhnak a ngei cangmi khan si tikah lawm tein Pa, Fa, Thiang Thlarau hmunkhat te ah rak tlawng leng ṭimi kha an si. Johan nih cun zeitindah ti ti si ahcun A hramthawk ah bia a rak um i cu bia cu Pathian a si, cu bia cu Pathian he an umṭi tiah a ti. Cu nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih cu a hramthawk tein van le vawlei ser hlan in caan times timi a rak um hlan in khan anih cu Pathian a rak si cang. Pathian sinak kha a ngeih cang. Asinain zei ruangah Pathian a simi nih taksa sinak hi aa lak? Taksa sinak i lak in zei ruangah dah vawlei a rak ṭum? Zakhat ah zakhat Pathian sinak zong aa ngeih ko. A duh si ahcun a duhmi paoh kha amah ziaza he nih a ralkah lomi dah ti lo paoh cu a duhmi paoh khi a tuah khawh dih. Asinain zei ruangah dah minung a kan ser i minung a kan sermi chung hin zei ruangah dah foi tein khamh ko loin amah thengmang hi taksa ah a rak rat? Johan a ngan pakhat 14 ahcun cu bia cu taksa a cang i kan lakah khua a sa ee tiah a ti. Hebrew nih a timi cu tungai ah zeitindah ti ti si ahcun fale hna cu thi le sa a ngeimi an si tluk tein amah hrimhrim zong cu cu bantuk sinak cu aa hrawm ve tiah a ti. Pa Pathian nih hin nawl a ngeih cangmi cu zeidah si ti si ahcun phung a ser cangmi cu zeidah si ti si ahcun Adam le Evi kha a ser hna tikah nawl a pek hna i cu nawl a pek hna cu zeitindah si ti si ahcun dum chungah chiah hna, dum laifang ah chia le ṭha thleidannak thingkung zong a chiah chih. A timi hna cu thingthei phun kip vialte paoh hi nan ei khawh dih sihmanhsehlaw dum laifang i chia le ṭha thleidannak thingkung a theitlai nan ei si ahcun nan ei hrimhrim ah nan thi lai tiah nawl a pek hna. Pathian nih a nawlbia cu zeidah si ti si ahcun a biakam phung nih a ser cangmi cu zeidah si ti si ahcun khi thingthei nan ei ahcun nan thi lai ti kha a si. Cucu a nawlbia a si. Buar a ngah lo. Buar ahcun thih lawng kha a tang ko. Sihmanhsehlaw Adam le Evi nih Pathian nawlbia nakin Satan nawlbia kha an zulh deuh caah cu thingthei cu an ei ruangah annih cu an thi. I Pathian nawlbia ummi cu zeidah si ti si ahcun na ei ahcun na thi lai ti kha a si. Cu lawng si loin phungbuar cu Johan nih zeitindah ti sual a si ee tiah a ti. Sual a si caah Johan ṭhiaṭhiam nih a timi Paul nih a timi cu Rom ca a kuat tikah zeitindah ti sual man cu thihnak a si tiah thlarau hruainak tangah a ṭialmi a si. Cucaah cun sual man cu thihnak a si timi kha cu sual ahcun kan thih kha a hau. Na sual ahcun na thi lai timi a si caah sual in thih ding kha kannih kan rian cu a si. Kan i tlakmi zong a si. Mi vialte Rom nih a ti ṭhiam rihmi cu mi vialte misual kan si dih ee tiah a ti. Pathian sunparnak kha kan bau dih ee a ti. Ahohmanh mi ṭha kan um lo i ahohmanh mi miding kan um lo caah kan i tlakmi cu thihnak lawng a si ee tiah a ti. Cucaah cun mi vialte Adam cithlah vialte paoh cu thih aa tlakmi lawngte kan si. Sual man ah a thi dingmi lawngte kan si. Sinain Pa Pathian nih a kan zoh tikah a rak kan ser lio ah aa tinhmi cu zeidah si ti si ahcun hi minung hi ka ser hna lai i ka ser hna tikah keimah he hmunkhat te a tlongleng ṭi in keimah chung in a chuakmi dawtnak, zaangfahnak, velngeihnak, lawmhnak vialte tep ve hna seh ti khi a kan duhmi a si. A kan ser tik hin a kan ser sawsawh lo, a chung in a chuakmi attributes, amah chung a ziaza sinak tampi kha i hrawm ve hna seh ti a kan duh. Cucaah hawikomhnak ngeih ding kha a kan duh sinain sual ruangah cu vialte cu a cat dih. Isaiah ngan 59 a hme pahnih ahcun kan sualnak nih khan Pathian he a kan ṭhen ee tiah a ti. Adam le Evi a sualnak a ṭhentu cu Adam le Evi le Pathian a ṭhentu le nang le keimah lila zong Pathian he a kan ṭhentu cu kan sualnak a si tiah a ti. Cu sual man ahcun thihnak a si ti kha a si. Cu tikah kan nih maw kan thi lai ho dah thi kun lai? A thi ding cu kanmah kan si. Sihmanhsehlaw Pa Pathian nih a kan siang lo. Pa Pathian nih a sermi a kan zoh, minung a kan zoh tikah amah muisam keng in sermi kan si tikah sual man thi ding a kan siang lo. Sihmanhsehlaw a bia um cangmi cu sual man cu thihnak a si a ti tikah a tlin hrimhrim a haumi a si. Tlin lo a ngah ti lo, nawl a pekmi a si. Cucaah cun zeidah tuah? Bia cu taksa a cang i vawlei ah khua a sa ee tiah a ti. Cu sual man thihnak mi vialte nih a ing hnga dingmi kha a kan sian lo caah van le vawlei ser hlan i Pa Fa Thiang Thlarau hawikomhnak a rak ngei komi fapa kha kannih ca vawlei a rak thlah. Cu vawlei rak thlahnak cu sual man thihnak a si ti in ding kha a si. A rak thlah i cuticun taksa a cang ee tiah a ti. Taksa a cang zei ruangah taksa a can? Amah a fale lila hna, a mi hna lila kha taksa minung kan si ruangah kanmah sinak kha aa hrawm ve tiah a ti. Kanmah taksa sinak i hrawm dingah Pa Pathian hi vawlei a rak ra a pakhatnak ah. Zei ruangah taksa sinak aa hrawm lo si ahcun Pathian cu thi kho lo. Jesuh Khrih cu Pathian a si. Jesuh Khrih nih sual man thihnak timi a in khawh nakhnga ding caah taksa hrimhrim in a nun a hau. Taksa hrimhrim in vawlei ah a tlun len a hau. Zei ruangah a mi le a fa hna cu taksa minung kan si ruangah taksa minung hna caah a thih khawh nakhnga ding caah cun taksa sinak kha aa lak a hau. Cucaah kan caah taksa sinak i lak in bia cu vawlei ah taksa a run cannak kha a pakhatnak cun a si. A pahnihnak ah zeitindah ti thihnak tiang huham ṭhawnnak a ngeitu Satan kha thihnak thawngin a, thihnak thawngin a hrawh nakhnga caah a si tiah a ti. Zeidah si ti si ahcun Satan hi thihnak ṭhawnnak huham a ngei vemi a si. Cu thihnak ṭhawnnak huham a ngeimi pa cu Jesuh Khrih nih amah a thihnak lila in a tei khawh ṭhan nakhnga ding caah vawlei ah a ra ee tiah a ti. Jesuh nih aa tinhmi cu Pa Pathian nih aa tinhmi cu ka fapa ka thlah lai i ka fapa hi a thih tikah cu a thihnak thawngin cun hi Satan hi tei a si lai ti khi aa tinhmi a si. Zei ruangah Genesis ah Genesis a ngan pathum am he 15 ahcun zeitindah ti ti si ahcun nangmah le nu karlak ah i ralnak ka chiah lai cun na tefa le a tefa hna karlak zongah annih nih anih nih na lu kha an rial lai i nang nih a kedil na cuk lai tiah a ti. Cucu Pathian nih Adam le Evi an rak sual ka i rulpi sinah bia a rak ruahmi kha a si. Atu ahcun nangmah nih na hlen hna i keimah sinin na lak hna i sual an thi sihmanhsehlaw ni khatkhat ahcun hi nu tefa lila in hin na lu an rialtu dingah tefa ka thlah te lai ee tiah a ti. Cucu Jesuh Khrih a si. Hi Genesis chung i ummi hi thawngṭha hmasa vialte lak i thawngṭha bik a si. The first gospel in the Bible a si hi, hi Genesis pathum a hme hlei nga hi. Cucu Pathian nih a rak i tinh cangmi cu a rak tling taktakmi cu a si. Bia kha taksa a rak canmi cu a si. Cucu zei ruangah dah si ti si ahcun rulpi kha a rianṭuannak, a ṭhawnnak vialte kha thihnak in Jesuh Khrih nih vailam cungah thihnak in le thawhṭhannak in a tei khawh nakhnga ding caah khan a si ti kha Hebrew nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cu lawng si rih loin a donghnak bik ah timi cu thih ṭihnak sal chungin luatter awkah a si. Minung vialte hi thi a ṭihmi kan si dih ko lai tiah ka zumh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih hi vawlei a rak rat tikah aa tinhchihmi cu hi taksa in a nungmi hna nih thih ṭihnak chungin an luat khawh nakhnga ding caah ka nunnak ka pek lai ti zong hi aa tinhchihmi a si. Zei ruangah dah ti si ahcun Jesuh Khrih a thih hnu, a thawh ṭhan hnu i amah kan zumh cang si ahcun thihnak hi kan caah nunnak a si. Na thih bakin nang cu na nung. Zei ruangah ti si ahcun thlarau in nun hram naa thawk i Pa Pathian sinah na kal. Cucu a zummi hna kan caah cun ṭih ding a rak si ti lo. Cucu Jesuh Khrih nih a mi a fa hna caah a rak i tinhmi a si. Ka mi ka fa hna nih hin thihnak chungin hin an luat i thih ṭihnak chungin hin hnangam tein luatnak an hmuh khawh nakhnga ding caah tiin hi vawlei ah a rak ratnak kha a si. Cucaah cun hika hmun ah ka nu le ka pa hna, ku le ka nau hna zeidah thazaang pek kan duh hna ti si ahcun nang le kei sualnak ruangah khan Pa Pathian nih khan van in a rak zoh i nangmah le keimah a thi dingmi sual i a thi dingmi hna kha a kan sian lo caah Genesis chung i a rak kamh cangmi tefa kha atu zan caan ah a liamcia caan ah khan kan ca a rak thlah cang i cu Jesuh Khrih nih cun thihnak chungin kan luat khawh nakhnga ding caah amah lila nih cun a kan thihpiak i thihnak ṭihnak chungin kan luat khawh nakhnga ding caah amah lila nih cun a kan thihpiak cang ti kha tuzan caan ah thawngṭha chim kan duhmi hna cu a si. Thih ṭih ti hlah usih. Jesuh tu hi zum u sih law Jesuh Khrih kan zum i Bawipa nangmah cu ka caah na thi i na tho ṭhan. Cu na thawhṭhannak, na thihnak vialte cu keimah ruangah a si. Keimah zong na thihnak ah ka thi ve i na thawhṭhannak ah nun thar in ka tho cang Bawipa nangmah cu kan zumh. Ka Bawipa le ka Pathian nangmah na si. Nangmah kan ngeih cang ahcun thih ka ṭih ti lo timi tu hi tuzan ah i tlaih hna usih ti hi hrawmh kan duhmi hna cu a si. Zei ruangah kan ca i a thimi hi minung sawhsawh lawng a si lo, minung ah zakhat le zakhat a si i Pathian ah zakhat le zakhat a simi Jesuh Khrih nih a kan thihpiakmi a si. Kan Pathian zong a si, a kan khamhtu zong a si, kan ca a nunnak petu zong a si. Cucaah cun kannih cu lawmhnak tu he Genesis i bia rak kamh cangmi tefa bia kha taksa a cang cangmi Jesuh Khrih kannih tu nih kan thinlung dihlak in cohlan in pom khawh tu i zuam ko hna si ti kha tuzan caan ah a tawi tein Christmas message vun hrawmh kan duhmi hna cu si. Kan chimmi chungin a ṭhami um si ahcun Pathian tu nih thluachuahnak kan piak piak ko seh. Solo kan sakpiaktu le ka hin Sazi Biak Hmung Christmas message ka ti, Christmas biacah 5 to 10 minute na kan chimh te lai, na kan caam piak ṭung ahcun Christmas na caam lai maw ka ti, ka caam te ko lai ti. Ah, Christmas zan khi keimah caan tlei si. Ah, Christmas thawngṭha chim cu sala lo ka ti, Christmas biacah, Christmas message si 5 to 10 minute te na duhmi te na duhmi te na kan chimh ta te lai aw ka ti le e ti amah zong nih lunglawm tein a kan timhpiak a kan chimhpiak ca khan kai lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Tu caan cu kan zapi tein thla kan cam hna lai. Tukum dam te kan phaktertu amah a si. Sunglawi taktak Christmas zong a kan hmanpitu a si. Kumpui kumpi kum khat chung kan kar hlannak ah amah sinah kan nunnak ka dam hna lai. Dam tein 2022 Christmas kan phak khawhnak hnga ding ca khan kan dihlak tein pumpeknak kan donghnak si Christmas zan pungsan in si caah kan dihlak in kan dir hna lai i thla kan cam hna lai. Ahohmanh a donghnak ka thiah hna lo. Ka thaw cem kha a sau cem thang deuh in va kan tuah piak te law amen kan hrawm te ko hna lai. Kan dihlak a dir khomi dir hna si law thla cam hna usih. Van le vawlei zeizong vialte a sertu kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Tuchun Bawipa nangmah chuahcam tuak zong lunglawm thanuam tein a kan phaktertu nangmah na si. Bawipa kan Pathian mi tampi Bawipa hi bantuk ni le caan ah phak a duh nain a phan kho lomi Bawipa minung tampi an um. Bawipa hi lakah hin Bawipa kan Pathian kannih Khrihfabu hi na zei he kan si kan zawn na kan ruah. Bawipa hi a rami hi Bawipa mi zei hlei mi kan si kan zawn na kan ruah i damnak na kan pek i nunnak na kan zuah i Bawipa kan Pathian 2021 Christmas zong na kan phakter. Bawipa kan Pathian kanmah lei khel in Bawipa kan Pathian ṭhatnak kan ngei lo, kanmah lei khel fimnak kan ngei lo, thiamnak kan ngei lo, hngalhnak kan ngei lo i thil ti khawhnak kan ngei lo. Bawipa sihmanhsehlaw nangmah nih Bawipa na kan dawtnak ruangah, vel kan ngeihnak ruangah, khamh na kan duhnak ruangah Bawipa kan Pathian nihin ni caan ah kan nun na kan zuar rih a si. Bawipa kan Pathian kan dam rih mi a si kha a thar in kan theih ṭhan law Bawipa kan Pathian nihin ni kan caah a chuakmi naute Jesuh Khrih nih Bawipa kan Pathian nangmah kha a tak in kan hmuh i nangmah kha a tak in kan hngalh i Bawipa kan Pathian kan thinlung innka kan on i Bawipa kan Pathian nangmah kha kan sinah na um khawhnak hnga ding caah le Bawipa kan Pathian cuticun nangmah duhning in a nungmi khua a sami pumpak chungkhar kan siter cio ko ti zong thla kan cam. Bawipa kan Pathian nihin ni ah Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu ah hi bantuk in sunglawi taktak in Bawipa kan Pathian Christmas a kan tuahpiaktu hna Pu Zamang le chungkhar ca lawmhnak kan chim. Bawipa kan Pathian hi lio caan zongah Bawipa kan Pathian kam khat lei ah Bawipa thadi zaangba taktak in Bawipa chung a kan ṭuanpiaktu hna kan nu le kan pa hna Bawipa kan Pathian kan mino hna an cungah lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa kan Pathian Khrihfabu cu nangmah ah pumkhat kan si bantukin Bawipa kan Pathian kan thiammi ai dang i kan tuah khawhmi ai dang i kan hngalhmi ai dang i Bawipa cuticun Bawipa a lamkip in kan tuah ciomi nih hin Khrihfabu a damter i Khrihfabu a kan lawmhter i Khrihfabu a kan nuamhtermi a si bantukin tuchun sunglawi taktak in kan thangṭhat khawhnak hnga ding ca le ti le rawl ei le din tiang in Bawipa neihchiah chawva le tha le zaang tiin Bawipa a kan tawlreltu dih dihlak cungah kan i lawm tuk ee. Bawipa kan Pathian hi bantukin hmailei caan zongah Bawipa kan Pathian hmunkhat te ah thazaang a chuahṭi khomi le Bawipa kan Pathian nangmah caah Bawipa kan Pathian kan ti khawh tawk tein Bawipa rian a ṭuan cio khomi kan si khawh nakhnga ding ca zongah kan hmang ṭhan law Bawipa kan Pathian cuticun Bawipa kan nunnak lam kan hruai cio tu zong thla kan cam. Bawipa kan Pathian tuzaan hi kan caah zaan sunglawi a si. Kan caah Bawipa kan Pathian caan ṭha a si. Kan caah na kan pekmi zaan a si bantukin Bawipa kan Pathian hi zaan ah hin Bawipa kan Pathian kan nunnak dihlak kan pek i kan sinak dihlak in Bawipa nang kan in pek ko. Nang nih kan cohlang, nang nih kan umpi, nangmah nih lam kan hruai law Bawipa kan Pathian kan kal dingmi ṭuanṭi ṭuanṭi ṭhu zong nangmah nih lam kan hruai ṭhan in Christmas atu bantukin lunglawm thanuam te le chungtling tein a phan kho i a hmang ṭhan khomi kan si cio khawh nakhnga ding caah Bawipa nang nih lam kan hruai ṭhan ko ti zong na zaangfahnak kan hal ko. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk. Tuzaan caan ah kan tuahsermi vialte Bawipa nangmah nih a kan thei dihtu na si, a kan hngal dihtu na si. Thluachuahnak zong na kan pek lai caah kan i lawm. Kan caan a tangmi zong na kut thiang chaan in Khamhtu Jesuh nih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh, kan i lawm tuk atu caan cu Bawi Ram Thang le hawi le sin group song kan ngeihnak caan si lai i a dih in thawngṭha bia in ka hin siamah Bang Ding Bian nih thawngṭha a kan chimhnak caan si te lai. Zan kami hla sa thawng a thang a sang bik van ah Pathian thangṭhat siseh. A dawmi lennak hi vawlei ah kan teinak men cang seh. Profet chim chung bia cu atu ah in cang. Ka hruai ko, van arfi Bethlehem khua lei ah kan ram le kan vawlei nih kan tahchunhmi Santu Jesuh umnak ah Santu Jesuh chuahnak ah saluatnak darkhing a tumtu Bawi Jesuh. Thla December a tlungtertu Jesuh Khrih kan hmangṭi kan ṭanṭi lai kan ti ah Chungkhar ah milu kan tling ti lo kan vahvei nak hmun kip ah Christmas lawmhnak le daihnak nan cung tlung seh. Kan hruai ko, van arfi Bethlehem. Vangam le kam vawlei nih kan tahchunhmi Hnemtu Jesuh umnak ah, Zantu Jesuh cuannak ah, Zaluatnak darkhing a tumtu Bawi Jesuh. Pa zun ngei in kan ṭap, dawtmi zun ngei in kan hram. Bethlehem ni ceu te aw kan hnem law. Mitthli caan ah lawmnak cuti le kum caan caan ah pangpar thi Thongtlami zong nih lungfak an hmu nakhnga. Kan hruai ko, Kan hruai ko. Van arfi, Bethlehem, khua lei ah. Kan ram le kan vawlei nih kan tahchunhmi Hnemtu Jesuh umnak ah, Zantu Jesuh cuannak ah, Saluatnak darkhing a tumtu Bawi Jesuh. Kan hruai ko, van arfi, Bethlehem, khua lei ah. Kan ram le kan vawlei nih kan tahchunhmi Hnemtu Jesuh umnak ah, Zantu Jesuh chuahnak ah, Saluatnak darkhing a tumtu Bawi Jesuh. Saluatnak darkhing a tumtu Bawi Jesuh. Bawipa sunparnak cu ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Tuzan caan ah damnak a kan zaangfah i caan ṭha a kan zaangfah i hmun ṭha a kan zaangfah i Christmas tuah khawhnak caan ṭha caan sung zalong tein amah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sung biakinn ṭhapi a kan zaangfah tu kan Pathian a hmaisa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Sunparnak le ngan upatnak vialte cu amah ta si ko seh. Hawihlan cem ah Baibal ca ka van rel ta lai. Mathai thawngṭha a ngan pahnih relnak pahra in ka van rel lai. Arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah khan an vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vung hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cutiang cu si lai. Cun Filipi a ngan pahnih a hme panga in pariat tiang kha ka van rel ṭhan lai. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, cucu hihi a si. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vial cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toiah aa dor i nawlngeihnak lam kha thih tiangin a zulh. Vailam cung thihnak cu Pathian nih a bia thluachuah pek cang ciami tuzan caan hna zongah kan dihlak te caah a thar tein thluachuah kan pek piak ṭhan ko seh. Tuzan caan ah hin keimah ne in lawmhnak bia van chim ka duh ko. Zeiruangah kan ti si siah cun hika hmun ah caan a ka petu Christmas zan caan sunglawi hna ah thawngṭha chim khawhnak caan ṭha ka petu upa te nan cungah kai lawm. Hawihlan cem ah a pakhatnak ah Pathian cungah kai lawm i hiti kai lawm ti ka chim tikah hin thawngṭha chim tikah cun chim zoh ah le chim ding ah an rel caah an chimmi si ko tiah ruat loin kai lawm tuk hringhran ka thinlung tak te a si. Ziah ti si si ahcun keimah ka sining kai zoh, keimah te hna innchungkhur khar hmanh ah Ka fale ca zongah santlai lomi, ka va hrang zongah santlai lomi, hi Khrihfa member vialte hna chung zongah keimah ka pumpak keimah nunnak kai check tikah hin kai purhdah tikah hin fih ka nunning ka chambau ning kai hmu ko na bu tein Pathian a ka zaangfah i hi Khrihfabu in ka zaangfah in ka dawt in ka cawisan i tuzan caan ah Pathian thawngṭha thiang tukmi chim ding in caan ṭha ka hmuh tikah hin Bawipa cungah kai lawm i caan a ka zaangfahtu upate ka Khrihfa pa hawi nan dihlak cungah kai lawm tuk timi te kha van chim lo in ka um kho lo i a ka zaangfahtu Khrihfa pa zong nan rianṭuannak ah Bawipa nih hmailei lam ṭha in hruai hna seh law lei thluachuah van thluachuah in ṭhumh thla ko hna seh ti kha thluachuah zong in hampiak ka duh tami a si. Cu khawh cun tuzan caan ah lawmh lo awk a ṭha lomi lawmhnak bia kan chim peng ko na tein van chim ṭhan keimah pumpak zong in ka duh ve mi cu hi tluk in a sunglawi tuk hringhranmi Christmas ni sunglawi ah ka pa Johan pu le pi si hna seh, Johan te chungkhar si hna seh, Joel te chungkhar si hna seh, mithmuh kuttong in Christmas hi vialte minung nan chaw nan va nan caan in nan kan lawmhpiak tikah hin kan lawm hringhran i Bawipa tu nih sunparnak co seh law hmailei zong ah lun ngandamnak an pe hna seh law Pathian a herh ning in taksa ngandam cikceknak thlarau dam cikceknak le thluachuah ba un ṭhum thlak ko hna timi zong kha lawmhnak bia van chim pa in thluachuah van ham piak ṭhan ta hna ka duhmi a si. Tuchun caan ah Christmas kan tuahnak vialte minung sunparnak ding ah si loin Pathian tu nih sunparnak co ko seh. Cakhawh cun tuzan caan ah hin kai lawm tuk ve. Kan chairman a chim cang ko na tein van chim ṭhan zong ka duh ve mi cu tuchun ah Jesuh Khrih a kan khamtu chuah camtuak Pathian bia kan thangṭhat i a hlan kan thangṭhat i tuchun i kan program te hi a dot dot tein tlam a tling taktak, tlam a tling kho tuk. Bawipa zong ai lawm tuk hringhran lai timi hi zumhnak ka nei i keimah pumpak zong kai lawm i nan dihlak tein ai pummi vialte nih hin lawmhnak in an khat lai timi hi zumhnak lianpi ka nei. Remrem solo saknak in siseh, siamang tein siseh, hla an remhnak in siseh, cun pathum hlasa an saknak in siseh, Jason pa siseh, Jonathan pa siseh, Susui pa hla an van sak tikah hin Bawipa cu nih sunparnak co ko seh, ka lung ka nunnak dihlak tein lawmhnak in ka khat. Kai lawm tuk hringhran. Pathian hi tluk a kan zaangfah. Kanmah te hna, keimah thawk in zeihmah a si lomi te hna kan Khrihfabu, ECBC Khrihfabu te hna hi tluk tluk in Pathian nih a kan zaangfah i mui dawh dawh a kan zaangfah, aw ṭha ṭha a kan zaangfah timi ka hmuh tikah hin kai lawm tuk hringhran i tuchun caan ah Pathian kan thangṭhatnak te hna i aw Bawipa kan lawmh conglawmhnak te hna i program hna tlamtling te a kal tikah hin na lawm tuk cio ko lai. Bawipa zong ai lawm tuk lai i tu zan caan ah hin kei nih hin phorhlawt ding zeihmanh ka nei lo. Nannih vialte hna zong nih hin phorhlawt awk zeihmanh nan ngei ve lai lo. Tuzan caan ah kai phorhlawt duhmi cu kan Khrihfabu Bawipa nih a kan zaangfahnak ruangah a si hin Bawipa tu ah kai phorhlaw. Pathian nih sunparnak co ko seh. Cu a si caah tuzan caan ah hin hi kan Khrihfabu ah hin i lawm ko hna usih. Ka chim peng nai zong ah hruaitu vialte tonnak ah ka chimmi te ka van chim ṭhan lai. Ka thinlung ah um tukmi a si caah. Tleicia Reverend Dr. Hei Vung Lian nih a rak kan chimhmi te ka notebook te ah kai ṭial i ka philh khawh lomi te keimah ka pumpak zong ah thazaang ka lak tukmi van chim ta ka duhmi cu van ah a zuang cuahmahmi varang tampi khi na zoh hna i kan zoh hna i kan duh tuk ah khin kanmah ta si lo e a ti. A tlaih zong kan tlai kho lo a ti. Ai dawh tuk ko na tein, kan duh tuk ko na tein a zuang cuahmah i a tlaih zong kan tlai kho lo i kanmah ta zong a si lo. Cu a si caah cun na kut chungah ummi ṭhuro te a hmemi te kha nangmah ta a si i mah kha cu nangmah duh paoh in na tuah khawh i nangmah ta te a si a ti. Hallelujah! Le tu zan caan ah tu thazaang pek kan duhmi hna cu hika kan Khrihfabu chungah hin ho Khrihfabu hmanh kha va hngar hna hlah usih. Va duh hna hlah usih. Kan Khrihfabu chung ti ah hin thazaang hlan hna usih law, khat le khat te hi daw hna usih law, i rem cikcek hna usih law, lunglawm tein kan ti khawh tawk te kanmah vialte hna nih hin Pathian hi lunglawm tein thangṭhat ko hna usih. Mi Khrihfabu kan va hngar lenmi hna khi kan caah zeihmah ṭhahnem hrimhrim lo. Hngar hlah u ka ti tikah anmah kha hnahchuah lei ka chimmi si loin anmah kan daw ve ko lai, kanmah zong kan daw ve ko lai. Cutikah khat le khat kan daw hna lai i kanmah Khrihfabu cio ṭhangphawknak kha a tlun lai caah kan Khrihfabu chung te ah hin i daw ko hna usih law kan Khrihfabu hi daw cikcek ko hna usih. Mi Khrihfabu varang kha hngar len hna hlah usih. Kan hngar hna lo kanmah ta a si lo, kan kut chungah um lo. Kanmah kut chung te ah kan Khrihfabu te ah hi ECBC Khrihfabu Pathian a kan zaangfah cikcek i damnak a kan pek i ṭhawnnak a kan pek i kan phu kan tawk thluachuah luan a kan pekmi kan hall le kan center pi ah hin lunglawm tein Kutza zo i Pathian thangṭhat ding kan si ko. Hallelujah. Pathian dawtnak hi ruah lengmang ah cu dong kho lo. Nangmah pumpang Pathian dawtnak kha ruat hmanh. Na innchungkhur khar cungah Pathian a dawtnak kha ruat hmanh. Na Khrihfabu chungah Pathian a kan dawtnak, a kan zaangfahnak hi ruat hmanh usih law, lawm loin Pathian hi thangṭhat lo an um kho hrimhrim lai lo. Cu a si caah cun kanmah kan Khrihfabu te ah kan hna ngam ko seh, i daw ko hna usih, i zawn ruat ko hna usih timi te hi ka thinlung ah a um tuk ve i thazaang pek pah in van chim ka duhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. I tuzan caan ah hin kai lawm tuk, kai lawm tuk. Zei ruang ah? A luan ciami nikum ah khan tuzan caan bantuk ah hin ihkhun chungah ka ih lio a si. Hallelujah. Bawipa nih keimah zong a ka zaangfah ve i tuzan caan ah damnak a ka pek i amah thangṭhat khawhnak caan ṭha a ka pek lawng si loin a thianghlim tukmi, a thuk tukmi, a ṭha tukmi a Pathian bia hna zong nan hmaika ah a sual cemmi a tling lomi chim khawhnak caan ṭha ka hmuh tikah hin ka lung ai lawm tuk i tuzan caan ah hin Pathian nih caan ṭha a ka pekmi zong si ve ko rua tiah ka ruah i tette khan ta ka duh pakhat te thawngṭha chung kan luh hlan te ah Mah ka dam ka te ah khan tete khan ka duh ngai na te khan a zei maw sinah cun pumpak sinah ka chim ko na tein tuzan caan zongah Pathian nih a ka zaangfahmi caan te si ko rua tiah ka ruah i tete ka van khang ta lai i mah COVID ka zawt lio ah khan zarhkhat chung zarhkhat leng le hnih ma si cu ni hra chung kha ka zaw i ni hnih ni thum chung kha cu rawl zong ka ei kho cun COVID a zawmi cu rim zong an thei lo ti an ti ko na tein kei cu rim zong ka thei i kai lawm tuk i ka tha zong kha a nuam tuk ka dam lai ti kha ka dam colh lai timi kha zumhnak lianpi ka nei nili ninga a van kai tikah ka tha kha a dih thluahmah i ka thi ko lai teh timi ruahnak tiang ka nei a celh bak ka celh ti lo zeihmanh zong ka ei duh ti lo i ka lung ha dong tuk hringhran i vaipi ah khan le a si kho ti lo dingmi keimah lawng va um i khati sizung i thlop ding a si tikah khan kan pa lawng kha an ṭih ve i khana khan inn ah um ko la si khawh chung in keimah nih kan thlop lai ti a ti i Victor pa nih khan cuticun inn ah cun kan um sizung kal lo in i ni ni nga ni ruk ni sarih hrawng a van si ka dam deuh lo ahcun ka lung bak khi a dong tuk i ka thinlung chungah a chuakmi cu minung pakhat khat aw bak hin thlacam hi a hal ning ka hal thla ka cam piak hna seh law timi khi ka duh tuk hringhran i ka holh kho lo na te khan DC lei ah Vai Victor pa ka phone ka chawnh piak law phone na ka chawn hna thla la ka cam piak hna seh tiah ka ti i ka ṭapa ngun chum ka hei chawnh i mah kha a tlai lo i ka u nu va pa ka hei chawnh i phone tein thla van kan cam a van ka cam piak i kai lawm tuk natein ka thinlung chungah khin a tap pengmi kha um pumpak in thlacam piak khi ka duh tuk hringhran ka nunnak a hal ning ka hal I mah tikah Pathian nih hin a mi a fa hna hi a kan umpi zungzal ko na tein harnak kan ton caan zong ah khin Bawipa nih a kan umpinak hi a hlei a ce in kan hmuh khunnak kha tuzan caan ah ka van chim duh ka van chim duh thengmi hleice te a si. Le mah tikah zarhpini ma si cu nikhat ti hme si kha ruah lo pi in Priscilla pa kha a rak ra ko. Innka kha a van kik a rak ra i khin khin thla ka campiak thla campiak ka duh tuk tiah a ti i ka ka hnathlam khan ka theih tikah cun lawmhnak in ka khat. Covid na si i kan pastor pa au zong ah a hong ngam lo ding kha a si. Hohmanh zong kha ka ruahchan ngam lo hna tikah a hong i keimah pum tiah a dir i zahan ah hon ka duh tuk ko na tein ka hong manh lo i ka thinlung chung a um tuk i thlacam piak ding ka thinlung chung um tuk i atu hi hong lo kho lo in ka um i ka hong tiah ka ti i zawtnak zong pakhat hmanh ka ṭih lo na ka chawnh fawn lai lo tiah a ti i Priscilla pa nih ka ka zawt lio tiah khan thla ka a rak ka cam piak. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan ah hin zumtu dawtmi u le nau hna thazaang pe kan duhmi hna cu zumtu sit a taktak kan si si ahcun zeitik hmanh ah Bawipa nih a kan kaltak hrimhrim lo, a kan umpi peng. A kan umpi peng ko bu ah harnak kan ton tikah hin a kan umpinak hi a hlei a ce in a kan theihter tu Pathian a si. Hallelujah. Pathian nih sunparnak co ko seh. A cu si caah tu zan caan ah hin nangmah le keimah zong a caan ah cun Pathian a ka philh ka rual hlah maw timi hi tampi mekhun zong kan hal dan um lai, kan ruah caan zong khi um lai. Sihmanhsehlaw zumtu dik kan si si ahcun zeitik hmanh ah Bawipa nih a kan kaltak hrim hrim an umpi peng kha, Bawipa nih an ṭhutpi peng kha. Na tonmi harnak harnak na ton caan thengmang te zong ah khan Bawipa nih khan na pawng te um hnawh ko. Ṭih hrimhrim hlah, phang hrimhrim hlah. Kan nih innchungkhur khar hi kan nunnak ah hin Pathian lamhruainak Jehovah Jireh a nungmi kan si. Hi ti kan chim tikah hin nan zum men lai lo. Pathian kut cak bak a ormi kan si kanmah hi. I Victor pa hmanh nih hin aw Bawipa nih khan ko ve tiah a ti. Pathian nih sunparnak co ko seh. Hi ti ka chim tikah hin tangka a nei ngai nan kan ruah ko lai, ka chim tikah chim sawh sawh nan ruah men lai si lo. Kan nunnak ah Bawipa ai khan tikah hin ai khannak kan hmuh lengmang i tumtu Pathian a sinak kha a tak in a lang. Cu a si caah cun zumtu u le nau hna kan nunnak kan lamthluan ah hin Pathian a khan hrimhrim. Kan thinphang hlah seh. Kan thinphanmi hi a sung a si. Kan thinphan dik i Bawipa nih a kan khan piak tikah hin kei cu Pathian a hmai ka khap tawn lo. Bawipa aw ka ngaithiam ka ti tawn. Bawipa nih a khan ko. Cu a si caah zumtu kan lamthluan kan re a thei tuk. USA khua kan sa hna i nifatin te rianṭuanmi kan si. Cu cu si caah cun kan biakmi Pathian zeizong vialte a tuah khotu Jehovah Jireh kan Pathian a kan umpi pengtu Bawipa nih a ka umpi peng ko. Ka tonmi vialte harnak olnak lawmhnak ah Bawipa nih a ka umpi peng ko ti hngal in thinlung dam te le amah rinhchan bu tein um ko hna usih. Kan um ko ah khan Bawipa ai lawm lai i kanmah kan nun zong kha a ṭhangcho ve lai, a kan umpi hrimhrim. Hagar le Ismael zong a umpitu hna Pathian, an harnak a theihpiaktu hna Bawipa a si. Nangmah le keimah hna zong Bawipa a zumtu kan si caah tuzaan zong ah thazaang pek kan duh hna. Kan thinphang hlah seh. Pathian a kan umpi zungzal ko timi te hi keimah ka nunnak he pehtlai in tuzaan caan ah Pathian nih caan a ka onhmi a si ko rua tiah ka ruah ve i thazaang pek le tete khan ka duhmi a si. Pathian nih sunparnak co ko seh. A bia kan van relmi chung te ah khan kan van lut hna lai i tuzaan caan ah tuzing ah kan pastor pa zong kan chimh cangmi kha Christmas ti cu Christ cu Pathian Jesuh Khrih kha a si ko i Mass cu mibupi, Pathian le mibupi i tonnak kha a si ko tiah pastor pa nih khan a kan chimh cangmi a si. Khrih le mibu tonnak tiah ti khawhmi a si. Cucun Christmas ti hi X le Mass tein an tuah caah hin an chimmi te ka hei theih tawn ve mi cu bahu tu ṭah bantuk te zong in micheu nih cun X hi a fiang lomi, theih huaha lomi a hei sawh duhnak te a si tiah khin an chim tawnmi thawngṭha an chimnak ah ka theihmi a si. Cu khawh cun X hi cu ka thiam lo na bupi in Greek holh a si i Khrih Jesuh ti hi Christos ti a si i a tawinak tein X te an ti i Christmas an tinak te kha a si ko. Kan van theih cangmi si ko zongah khan ka van chim ta duhmi kha a si i i kan chim duhmi cu Jesuh Christmas sullam taktak cu Jesuh Khrih le mibu i tonnak ti kha a si. Le tu chun caan ah Christmas sullam hi kan nih ECBC Khrihfabu hna zong nih hin kan tlinh taktak. Keimah zong kai lawm. Tuzing caan ah hlunghlai taktak in tlamtling taktak in amah Pathian thangṭhatnak kan nei hna i zanlei ah taksa rawl zong tlamtling tein i hrawmnak kan nei ṭhan hna i culawng si loin tuzan caan hna zong ah a bia zong in i hrawmnak minung tampi kan van tuah ṭhan hna i kannih vialte hna nih hin Christmas sullam hi kan tlinh taktak ko timi hi chim ka duh. Kha cuti si ahcun Christmas sullam hi tuchun ah eidinnak in kan tlinh i Pathian bia i hrawmnak in kan tlinh ko. I kan hei i ruah ṭhan dingmi cu Pathian nih hin kan nunnak kannih cu atu chun ah kan i lawm i Jesuh naute kan dong i a kan khamhtu a si tiah kan lawmh i Pathian hi teh a kan zoh ah ai lawm lo sual hnga maw timi hi kan nunnak ah i check ta hna usih law tiah sawm kan duhmi hna a si. Kan thinlung taktak tein naute Jesuh hi na don lo i na thinlung ah a chuah taktak lo a si si ahcun kanmah cu kan i lawm tuk ko na tein kan lawmhmi Jesuh Khrih hi nihin ni ah hin a ngeh zong a chiat cem ni a si kho men. A ngeihchiat cem ni si kho men. Cu a si caah kannih vialte hna a lawmhtertu, a lawmh taktaktertu kan si si ahcun a ṭha tuk hringhranmi a si i kan lawmhter lo sual lai tiah kan thinlung ah laklawhnak kan um sual si si ahcun kan nunnak hi i purhdap ṭhan hna u si law i check ṭhan hna u si ti hi sawm kan duhmi hna a si. Kan i lawm ko na ngai na tein Jesuh Khrih ai lawm lo sual lai maw? Na thinlung taktak te na don lo ahcun tu chun ah nai lawmh cem caan hi Jesuh Khrih a ngaihchiat cem caan hna a si sual ahcun kan nunnak ah nunnak pakpalawng kan si sual lai. Cucaah Khrihfa kan nun kan lam thluan ah nifatin te kan nunnak hi i purhduah kan hau. Nifatin te lawng hmanh si loin zing i kan nunnak kha zanlei ah kai purhdah i ka sual kha kai chi ṭhan lengmang a hauh bantuk in tuzan caan ah hin kan nunnak taktak in Khrih hi kan dong maw, kan thinlung chung Jesuh Khrih naute umnak kha um ve maw tiah i check ṭhan ding in le kan nun i purdap ṭhan ding in kan sawm duhmi hna a si. I Pathian bia kan van relmi chungah khan Matthai a ngan pahnih chungah tawite Pathian thawngṭha kan chim lai i hika hmun ah hin zohchun awkah a tlak ngaingai te ka ruahmi cu arfi zohthiam mifim hna hi tuzan caan ah zohchun ding ah an ṭha tuk tiah ka hmuhmi le thazaang pe kan duhmi hna a si. Nichuahlei mifim hna nih Jesuh Khrih naute cu Judah ram Bethlehem khua ah a chuak lai i Judah siangpahrang bawi a si lai tiah a chuak timi an theih tikah an theih le cangka tein cu naute Jesuh Khrih cu biak awk an i thawh e tiah Pathian bia chungah kan hmuh. An i thawh ve tein anmah lawng si loin Herod nih a theih ve tikah Herod cu Jesuh Khrih naute a chuah kha a theih i a ka in ai lawm ve i a thinlung taktak cun kha Jesuh Khrih kha a lawm lo. Thah ding tu a rak timhmi tu kha a si. Le tuzan caan ah nichuah lei mifim hna nih Jesuh Khrih naute cu biak dingah an kawl i an hmailei in arfi nih lam a hruai ciahmah hna i arfi cu an Jesuh Khrih umnak inn cungah a dir i cu mifim hna cu cu arfi a dirnak inn tangah cun an lut i Jesuh Khrih naute cu a nu Mary sinah an hmuh i naute Jesuh Khrih cu an biak. Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan ah hin mifim hna nunnak le sining te hi ka duh tuk i cawn ve hna usih. Hi mifim hna nih hin naute Jesuh Khrih kha Judah siangpahrang a si lai tiah a chuak te an theih ve tein thinlung hiarnak an nei lo i hi siangpahrang pa hi kanmah nang a fim deuh sual hnga maw? Cucu minung cu a si sual hnga maw? Kanmah hna kan ral tu a si sual hnga maw tiah thinlung chiat khat ta um lo tein lungthiang tein an i thawh i biak awk i an kawl tikah Thiang Thlarau hmuhsaktu arfi lam a hruai ciahmah hna i Jesuh Khrih naute cu an va hmuh taktak. Pathian nih sunpar hna co ko seh. Tuzan caan ah hin zumtu u le nau hna mifim hna nih hin kha naute kha thinlung tak tein an va kawl tikah cun an hmuh taktak bantuk in nangmah le keimah zong nih hin thinlung ṭha tein le thinlung thiang tein thinlung dihlak in Pathian hi kan kawl si si ahcun kan hmuh khawh nakhnga ding caah lam hruaitu Thiang Thlarau thianghlim a kan pek lai i Thlarau hi lam a kan hruai lai i Jesuh Khrih kan ton hrimhrim ko lai. Hallelujah. Cu a si caah tuzan caan ah hin kan nunnak ah hin kan thinlung hi biapi. Kan thinlung taktak in Pathian kan kawl maw? Jesuh Khrih kan kawl maw? Na thinlung taktak in thinlung thiang te thinlung nem tein Jesuh Khrih na kawl a si si ahcun Bawmtu Thiang Thlarau arfi hmuhsaknak cu Thiang Thlarau hmuhsaknak kha a si i Thiang Thlarau nih lam an hruai lai i na kawl duh taktakmi, na hmuh duh taktakmi Jesuh Khrih cu na hmuh na ton ko lai. Nangmah ah a um, na hmuh duh taktak cu na hmuh lai i na hmuh duh lo i thinlung ṭhat lonak le thinlung chiatkhatnak in na um ahcun na hmu lai lo i Herod bantuk na si lai i na thinlung tak tein Pathian na kawl ahcun mifim hna bantukin Jesuh Khrih kha na hmuh taktak ko lai timi zong kha thazaang pe kan duhmi hna a si. Cun mifim hna nih Jesuh Khrih naute an va hmuh tikah an va hmuh ai an lawm tuk i an va biak i an hmuh an ton lawng si loin an lung kha ai lawm tuk i an zal chung in laksawng te kha an chuah i an pek ti kan hmuh. Tuzan caan ah khuakhat le khuakhat kan i tlawn tik hna ah pi le pu nih tu le fa kan tlawn tik hna ah an i ngai kan i ngai tuk i an i ton tikah an i kup an i rek i an i hnam i culawng kha a za an ti lo i an di a riam lo i an pi nih an pu nih an nu an pa nih an zal chung tein fangkua fangthlak an i chuah i atu a simi a fanu fapa kha a pek. Cucaah atu zan caan ah hin aw kha peknak kha zeitindah a chuah kan ti si si ahcun dawtnak thinlung in le duhnak thinlung in le i dawt cikceknak in a chuakmi i tlaihchannak in a chuakmi a si. Nungak tlangval kan si lio ah nan si lio ah kan i duh kan i dawt tikah kan thinlung in kan i duh lawng kha a za hrimhrim kan ti lo i a hmuh khawh dingmi laksawng hrimhrim kha kan pek lo ahcun kan um kho lo. Cu si ca cun nungak tlangval zong nih kan duhmi pa, kan duhmi nu kha kan dawt tuk le kan uar tuk lawng si loin a duhmi laksawng te kha kan i chuah i kan neih chun kan cawi kan pek. Nungak tlangval bawa nan si lio cio ah kan theih nan theih ko lai. Dawtnak na chuahpimi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu le va a simi zong nih nupi nih na va kha na pum kha na pek ve hrimhrim kha a hau. Pasal nih a pum kha na dawt tuk ve si siah cun a pum kha an pek ve a hau. Tuzan caan ah nupi le val a simi zong hi kan pum hi i pek ding amah ta a si. Keimah hi a pa ta ka si. A pa ta cu keimah ka si. Cu bantuk cun kannih vialte hna zong dawtnak thinlung dawtnak taktak kan neih si siah cun dawt an a chuahpimi thinlung kha a chuak lai i na nupi ca na va ca khan na pum kha nai siang hrimhrim lai. Cu tikah chungkhar zongah hin dawtnak a chuak ko lai timi hi thazaang pe ka sawm zong kan duhmi hna a si. Minung tampi kan nunnak zongah hin nungak tlangval kan si lio in siseh, nutung patung kan si lio zong in siseh, i dawtnak le kan thinlung a ummi hi nu le va a hman zia kan thiam si si ahcun nu le va karlak ah dawtnak zong hi a ṭhangcho dingmi innchungkhur kha nu le va kha kan si. Ka chim duh cemmi tu caan caan ah hin kanmah zong nih hin dawtnak taktak mifim hna nih Jesuh Khrih kha an duh i an dawt i laksawng ten pek bantuk in Khrihfa a simi zumtu a piangthar a simi nih cun peknak nun kha a nei hrimhrim lai. Dawtnak le peknak cu ai zulmi a si. Zumtu a simi nih piangthar a simi nih chaw le va zeitik hmanh ah a pe lomi cu khakha cu zumtu a si lo timi kha cu a fiang hrimhrimmi a si. Jesuh Khrih na dawt ka dawt a si si ahcun peknak nih a zulh colh timi te zong kha kan theih cangmi a si ko na tein hika hmun ah nichuah lei mifim hna le Jesuh Khrih an i tonnak kong he pehtlai in dawtnak nih a chuahpimi cu peknak a si timi te zong kha kan hngalh ṭhan ding le thazaang kan Khrihfabu chungah kan kar hlannak dingah thazaang kan van lak ṭhan dingah hin van chim ka duh ṭhanmi a si. A pahnihnak ah Filipi chung kan van rel khawhmi te kha tawi tein van chim ta ka duhmi cu Jesuh Khrih cu kan caah a chuak i vailam cungah an tah i misual mi hna kan caah vailam an tahnak a lim khawhnak hi zei ruangah dah a si hnga timi hi na ruat bal maw ka ruat bal maw? Tuzan caan ah Jesuh Khrih vailam cungah nangmah le keimah ca an tah i a rian a limnak hi aw Jesuh Khrih hi zeizongza vialte a tuah khotu nawl ngeitu a si ko na tein a thil ti khawh ṭhawnnak kha a hmang lo. A fimnak kha a hmang duh lo. A thiamnak kha a hmang duh lo. A ṭhawnnak kha a hmang duh lo. Ti hi a mah sermi a si. Ti sertu a si. Natein tihal cuahmah bu na umnak kha zeicah dah a si kan ti si si ahcun nangmah le keimah kha khamh tlanh a kan duh caah a si. Jesuh Khrih nih hin aw vailam cung an tah lio ah hin amah a sinak, amah a power, a thil ti khawhnak, a Pathian sinak kha hei chuah seh law Tuzan caan ah hrim nangmah le keimah hi khamh kan si lo men ko lai. I tuzan caan ah nangmah le keimah miluat kan sinak cu Jesuh Khrih nih hin a power kha a hmang lo i a ṭhawnnak kha a hmang lo i zeizong za vialte tuah kho tu a si ko na tein a tuah kho lo bantuk tein a um caah hin tuzan caan ah nangmah le keimah hi miluat kan si i khamh kan sinak si. Hallelujah. Pathian nih sunparnak co ko seh. Cu a si caah cun Jesuh Khrih nih ai tangdornak hi tangdor nun in vailam cungah tangdornak sang bik in ai tangdor i amah a sinak le a Pathian sinak le a ṭhawnnak le a thil ti khawh ṭhawnnak kha langhter loin tangdornak in vailam cungah a thi i cu a thihnak ruangah cun nangmah le keimah hi khamh kan si. I Jesuh Khrih nih khamh kan sinak tiang lawng a za lo i cu Jesuh Khrih keneh cu nangmah le keimah nih hin a zul dingmi kha kan si. Cu a si caah keimah thawk in tuzan caan ah hin sawm kan duhmi hna cu Jesuh Khrih zong hi aw nangmah le keimah kan khamh bantuk in nangmah le keimah hi mi khamhtu ding kan si ve. Na hawinu a khamhtu ding kan si ve. Na hawipa khamhnak a co lomi kha a khamh ding kan si i khamhnak a tingco cangmi kha thazaang petu dingmi kan si. Cu kan tuah khawhnak ding caah le mi caah khamh khotu kan si khawhnak hnga ding caah le khamh lomi hna caah mi khamhtu kan si khawhnak hnga ding caah cun nangmah le keimah nih hin kan fimnak, kan thiamnak, kan ṭhawnnak hmang loin tangdornak te kan nunnak kan hman a si si ahcun nangmah le keimah kha Jesuh le kan khamh bantuk tein mi khamh khotu kan si ve lai. Zahan ti ni ah ka u upa bawipa nih thawngṭha kan chimhmi te kha van chim ṭhan ka duh ve ko. Ti cu a luan tikah a tang in cungah a luang lo i cung in tangah a luangmi a si tiah a kan chimh i nangmah le keimah hi ti bantuk in a luang ciahmah dingmi kan si. Ai dil dingmi kan si lo, a luang ciahmah dingmi, tleu ciahmah a luang ciahmah dingmi kan si. Cu kan luan khawhnak hnga ding caah cun ti cu a tang in cungah a kai khawh lo bantukin cung in tang a niamnak a niamnak a luan bantukin aw keimah thawk in kan Khrihfabu ka dawtmi ECBC Khrihfabu ka nu le ka pa hna ka u le ka nau hna Jesuh Khrih zong nih a ka neh zul ding in a kan cawnpiak mi a si bantuk tein nan lungput cu Khrih le neihmi lungput kha a si awk a si ti a ti bantuk tein a kan cawnpiak mi tuah u a kan timi si bantuk tein kan nunnak ah hin aw tangdornak ciahmah te he kan kal a si si ahcun mi caah hin din aw kan ṭha lai. Mi pakhimtertu kan si hrim ko lai timi thazaang pek kan duhmi hna a si. Tiva bantuk na cungah tangah luang ciahmah ko hna usih. Pathian duhnak a si. Jesuh Khrih duhnak a si. Cu tiva zong cu aw a caan ahcun a thiang peng lo i a pawngkam ah thing lianpi nih a tluk hnawh caan ahcun a nawi caan zong a um ve ko. A hnawmh tamh caan zong a um ve ko. Sihmanhsehlaw a tluk hnawhmi ti te kha a luan peng a luan peng tikah cun cu a tluk hnawh cu caan khat te lawng kha a si i ti kha punghman tein a luan peng ciahmah ko a si si ahcun kha ti kha a tluk hnawhmi a van nawi tami ti kha a fim ṭhan i din awk ti ah duh ding awk ti te ah khan ai siam ṭhan. Cu a si caah zumtu kan nunnak kan lamthluan zongah hin aw Pathian nih hin a kan khamh ko na tein sual chun a kan chuah ko na tein harnak ton hi a kan senhmi a si. Cu harnak kan tonnak ah cun chikkhat te cu kan si a vang lai, kan lung a dong ko lai na tein Jesuh Khrih le kanmah kan i pehtlaihnak ah kan kal ciahmah ko pungman tein kan luan peng ko a si si ahcun caan khatkhat cu a fim ṭhan lai i mi caah thazaang ka si ṭhan lai, kanmah zong kha kan fim ṭhan hrimhrim ko lai. Pathian a kan duhmi cu punghman tein kal i punghman tein luan ciahmah kha a kan duhmi a si. A luang lo ti cu a luang lomi ti cu din awk a ṭha lo i mi ca zong ah kutṭawlnak hmanh ah a ṭha lo i din awk zong ah a ṭha lo i zohhmanh an duh lomi ti a si bantukin tuzan caan ah hin a luang ciahmah mi ti le mi nih din awk ṭha kan si awk hnga ding caah cun cunglei in tanglei ah a luangmi Jesuh Khrih tangdornak kha ai lak i Jesuh Khrih nun a cawngmi kan si si ahcun mi caah din awk kan ṭha lai i Pathian a kan khamh bantukin kanmah zong mi khamh khotu kan si ve lai timi thawngṭha te hi tuzan caan ah him tawi tein van in hrawmh ka duhmi hna a si. Kan dihlak te ca Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Lawmhnak lianpi ka nei. Si, kan i lawm tuk. Nihin ni hi Pathian nih a kan pekmi special day ni a si bantukin nihin ni a rak chuakmi tuzaan i a rak chuakmi nan dihlak cung kan i lawm. Nan dihlak tein special minung lawng te nan si hna. Kan i lawm tuk. A hlei in caan a kan hmian piaktu cungin tangin nan dihlak cung lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha van chim ta ka duh. Kan dihlak kan dir hna le thangṭhat thluachuah peknak hla kan sa lai i a dih tikah pastor pa thluachuah peknak kan caan kan dongh te hna lai. Khadi khan hohmanh lawi loin ka hin fellowship hall ah khan lengkhawmhnak kan nei ta hna lai ti te kha ka van sawm ṭhan hna. Tuchun kum 2021 Christmas sunglawi tein a kan hmantertu kan biakmi kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cu kan hman dih hnu zongah zan caan zongah nangmah thangṭhatnak in biakinn khat tein kan ra ṭhan i Maw Bawipa cu kan ratnak ah a hla thiang in ai hrawmmi siseh, a thawngṭha in ai hrawmmi kan dihlak le hi thlacamnak in Maw Bawipa nangmah an thangṭhattu fanu fapa kan dihlak cungah nangmah nih a thar in thlaw kan chuah ṭhan law a ra lai dingmi kum 2022 hi a ni in ni 365 zong nangmah nih lam kan hruai ṭhan law cuticun sunglawi tein tlawttlau lo tein hi hmaikum Christmas zong kan phak khawh ṭhan nakhnga kan nunnak lam kan hruai in kan kilveng ko tiin thla kan cam ṭhan. Maw Bawipa tuzan caan hi kan pumhnak kan dihter ṭhan cang lai. Kan dih hnu zongah Maw Bawipa thangṭhatnak hla sa ding le lengkhawmhnak in siseh mino hna hla cawnnak in kan i timhtuahnak vialte zongah nangmah nih kan umpi ṭhan law cuticun tuzan caan i ai pumkhawmmi kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh. Kha kan i lawm tuk kha.